Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere gördüğünüz spoiler'ı göstereceğim. İlk önce burada alışveriş merkezinin üstünde bir tane kostümlü bir adam veriyor ve sonra ikide bir ışınlanıyor. Şimdi bunu gece yapmışız. Gece yapmışız. Burada bir adam var. Bakın şimdi. Şimdi efektin üstünde verecek. Hatta ilk adamın yanında. Yayın çizgi bunlar petimize çalabilirmiş. Zaten tabii ki bunlar çalmış. Admin Great Sky onları petimde o çalmış. Çünkü belli. Biliyorum